Дьонноор, олоруҥ бу кэрэ дойдуга үйэлэр тухары букатын кэлбиттии ньир-бааччы, чуумпутук, дьоһуннук. Киһи олоҕо олус кылгаһын былыргылар түннүгүнэн чыычаах көтөн ааспытыгар олус бэргэнник тэҥнээбиттэр эбит. Ол иһигэр ортотунан бэриллибит 78 сааска тиийбэккэ оҕо, эдэр эбэтэр сиппит эрэ саастарыгар күн сириттэн сүппүт дьоннор төһөлөөҕү оҥоруохтара, өссө төһө талааннаах оҕолору төрөтүөхтэрэ хаалара буолуой? Ол эрэн бу орто дойдуга кэлбит киһи олох олорон күн сириттэн барарыгар оҕолоро, уруулара, дьоно-сэргэтэ, доҕотторо көмүс уҥуоҕун көтөҕөн ийэ буоругар атаараллар, 9 хонугун, 40 хонугун бэлиэтииллэр, туох баар үчүгэй тылларынан ахтан санаан ааһаллар. Василий Николаевич Титовы биһиги биир кылааска, биир оскуолаҕа бииргэ үөрэммит табаарыспытын, доҕорбутун ким да бу орто дойдуттан атаарбатаҕа, көмүс уҥуоҕун көтөхпөтөҕө. Кини бу төрөөбүт сириттэн-уотуттан сүгүрүйэр, харыстыыр айылҕатыттан сүппүтэ, таптыыр, ытыктыыр дьонуттан-сэргэтиттэн арахпыта 15 сыл буолла. Халлааннаан көппүтэ, сирдээн көмүлбүтэ биллибэт. Алтынньы первай күнүгэр этэ. Ол иннинэ кини Уус Алданынан, Үөһэ Бүлүүнэн дьэ командировкаланан кэллэ. Кими Золотарев оҕонньору илдьэ сылдьыбыта. Бастаан Үөһэ Бүлүүнэн, онтон дьэ бэттэх бэйэтэ Уус Алдаҥҥа. Эмиэ элбэх баайы үлэлээбит буолан, дьэ онно эмиэ олох барыларын көрсөн дьэ, вроде бүтэһик сырыытын курдук дьэ сылдьан дьэ, астынан аҕай дьэ үөрэн-көтөн аҕай киирбитэ. Уонна өссө үлэтигэр дьэ бараары, мин эрдэ бардым, онно биһиги рейсовый автобус сылдьар этэ, 115-тээх диэн. Ону итиннэ бараары тураммын эттим. Хайа Васян хастаах автобуһунан бараҕын диэтим. Аҕыс аҥаардаанан барыаҕым диэтэ. Мин буолла аҕыстааҕынан бара турдум. Олордубатым эйигин ордук сылааста дьиэҕэ. Байан килэйэ дэликпин, барытататым миэхэҕэ. Аргыый эмиэ эрдэ туран, айаным таҥаһым бэрийдиҥ, төһө хонон ааҥҥын аһан, төннөн кэлэри билбэтим. Олоҕун доҕоро Ирина Иннокентьевна 41 сыл устата музыкальнай училищеҕа преподавателинэн үлэлээн баран, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Онток онон оннук сүтэн хаалла. Мин өлбүтүн көрбөтөх буоламмын кырдьык өллө диэн олох сатаан эппэппин. Онтон ол кэлиэ да диэн билбэт көстүө да диэн көстүө диэн көрдөө сатаан ааттаа сатаан аан дойдуттан туох ааттаах биһигириэхтээх дьоҥҥо бу хаатар өлөн баран көстүбэт биһи көмөн баран спокойно олоруо этибит диэммит дэлэ сордоммотубут да суох соҕурда хаалла. Тиэтэйэбин күүтэр чааскар Чэбдигирэн эмиэ төннүөм, көдьүүс кыра хаһаайына көстө түһээт эмиэ сүтүөм. Вася төрөөбүт-үөскээбит күн сирин көрбүт сирэ Үөһээ Бүлүү оройуонун Мэйик нэһилиэгэ. Оҕо эдэр сааһа Далыр нэһилиэгэр ааспыта. СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев үлэлээбит, биир бастакынан тыа оскуолатыгар кабинетнай системаны олохтообут 60 сылларга республикаҕа аатырбыт Далыр оскуолатыгар үөрэммитэ. Бу оскуолаҕа үөрэммит оҕолор бары да оччотооҕу олох сиэринэн сайдыыга кэрэҕэ тардыһар, олоҕу байылга тоҥорор баҕаттан туохтан да иҥнибэт активнай позициялаах, 10 сылынан коммунизмҥа тиийэллэрин ис сүрэхтэриттэн итэҕэйэр, ылынар, инникилэригэр олус эрэллээх этилэр. Оскуолаҕа сылдьыахтарыттан холкуос, сопхуос үлэтигэр барытыгар кыттан, хоһоон суруйарга холонон, литература, искусство боппуруостарыгар улахан киэҥ мөккүөрдэри ыытан, драм куруһуогу тэрийэн үлэлэтэн олус көхтөөхтүк үөрэммиттэрэ. Оскуоланы бүтэрээт Зоя Багынанова, Мария Николаева холкуоска тахсыах буолбут тылларын кэһэн үөрэххэ барар буолбуттара. Ити барбыккытын Бааска сөбүлээбэтэхтэ. Тиитэ Паска. Ох, сөбүлээбэтэх диэн буолбатах, бастаан наһаа хомуйбут. Комсомольскай тылларын киртилэр Олох уонна киниэхэ көмөлөһүөхтээх дьон буоллахпыт. Онтон би онно хуруйбут этилбит первый курскайтан кэлбиппитигэр өссө дьэ бу хөппө гыммыттар эбит диэн өйдөөтүм, кыргыттар үөрэнэ барбыттар уонна бу саха иһирэ улахан режиссер оһуох хаалыы, онон режиссер үөрэҕэр бар диэбит үһүбүт өссө. Ол режиссер инде кити билэр би хаттан билэрбит эбит. Аны ол мизансценатын инде билигин ити өйдүүбүт. Бу ама түөрдөн хылылаабыт дьону мизансцена диэн билигин билиэхпит суоҕа. Урут буолана эн манна тур, эн манна туран саҥар, манна күрүө баар буолуохтаах, онно ол туохтуур игин диэн, ол аата мизансцена диэн эбит, ону баһылайбыт эрэ билэр эбит. Билэр эбит наһаа дьиибэди. Биһи үрэххэ кэлэн баран ректорат диэн тилдэх буоллах. Оттон Нерюнгри олордохпутунара биир киэһэ. Дьэ күлбүт өлбүт аҕай ааммыт тэлэйэ тоҥсуйда, арай тиитэ баһылай тиийэн кэллэ. Хантан самолет да көппөт кини хайаабат да ону оо дьэ мин ол тыаларынан ол туохтан үүтээнтэн үүтээҥҥэ түһэн бу кэллим диэбит. Ону бити үтэ аҥалбытыгар санаабытым эмиэ баҕар оннук ханна үүтээнтэн үүтээҥҥэ түһэн хоту түстэ дуу хайаата дуу диэх. Просто үчүгэй тутуулардаах диэн. Оттон оһоҕун чааһынан дьэс кини сылааһын чааһынан олох этэ да барлар. Кыр эрдэҕиттэн Профессиональный оһохчут. Оһохчут олох хас 14-те ааттан 13-те ааттан оһох туппут киһи буоллаҕа. Онтон тутууга Дачаҕа олорон дьэ хоруйун салгын сиэн Таҥаһаабын аха фигулааччы уурдаҕына. Аны ити балта Лида буола эмиэ суруйбут этэ били туоҕаттан ахтыы онно дойдутун маһын аҕалан олордор эбит. Кыһыл талаҕы рябинаны деген. Оччотооҕу сылларбыт тустарынан били суруйан наһаа баҕарар этэ гынан баран далан дьикти сааһыгар ити суруйан кэбистэ. Инньэ диэччи куруук. Ыт дьылҕата диэн наһаа үчүгэй кэпсээннээхтии. Уопсайынан кини туохтара барыта киһи ити эбиэннээҕэ даҕаны оҕустар тустарынан. Уонна кэлин ити новеллаларын ааҕа-ааҕа эргэ оскуолабыт тиэргэнин туһунан суруйбута үчүгэйий. Кууһа түһэр кустуктар диэн. Ото айылҕаны эмиэ атын хараҕынан көрөрүм. Айылҕаны уопсайынан бүккэни курдук дьоһуруйааччылар өһүргэммэтиннэр гынан баран Баһылай Тиитов курдук хоһуйар киһи аҕыйах ахсааннаах. Ол биһиги даякаларыттахпытына биирдэ көтөн түспүтэ. Дьэ мин эһиги тускутун хаһыакка суруйабын. Эһиги аан бастакынан бу групповой ыһыҥа киирдигит үс буолан ынаххыт үүтүн бардын холбоон улах бачыым көтөхтүгүт диэбитэ. Ону биһиги эй хоруйума хоруйума тугу хоруйуоххунуй ыырыттахпыт дии диэбиппит. Ону кини наһаа үчүгэй сандаарар сардааналар диэн оройуон хаһыатыгар дуу, эдэр, эдэр коммунистка дуу хоруйбут этэ. Үчүгэй баҕайыта. Вася тулаайах үөскээбит буолан олус дуоспуруннаах, ис-иһиттэн олус аһыныгас, бэйэтэ кыра сылдьан төрдүс кылаастан тулаайах оҕолору мунньан түөрт оҕону оҕолорум диэн ааттаан аҕа буолан араҥаччылыы, оскуоланы бүтэриэр диэри көмүскүү, көрө-истэ сылдьыбыта. Онноор олох ыты иитэн баран оҕо курдук таптыыр киһи буолла. Просто хоонньоһо сытар ыты кытта этэ. Олла онтуон сүтэрэн манна олоҕо испитэ. Ыкка туттараары кэнидьээн манна аан дойдуну бу кир заводына гаастарына кэрийэбин диэн ыкка туттара сыһан иһин ытын көрдөөнө. Адьахай сдержана ол гынан баран кини бэйэтин маамаҕа сыһыаныгар, миэхэ сыһыаныгар вообще эбээтигэр, эдьиийдэригэр кини дьахтар ортотугар үөскээбит киһи буоллаҕа. Дьэ ол иһин кыра эрдэҕиттэн тулаайах хаалан дьахтарга кини олох алдьархай үчүгэй сыһыаннаах этэ. Ханнык баҕарар дьахтарга кырдьаҕас эмээхсин да буоллун, эдэр оҕо да буоллун, кыыс оҕо да буоллун в первую очередь ити маамабын этиэхпин баҕарабын. Маамабын миэхэ маамам мааматыгар билигин эбээбит билигин даҕаны тыыннаах тоҕуһун сэттэ саастаах. Ыҥыраллар ыллык суоллар, хаама илик кырдалларбар, көрсө илик дьоннорбор, суруйа илик хоһооннорбор. Ааспыт үйэ алтыан сылларыгар орто оскуоланы бүтэрэр оҕолорго партия оскуола производство үрдүк үөрэх диэн ыҥырыы таһаарбыта. Бу бачыымы бастакынан Далыр оскуолатын оҕолоро өрө көтөҕөн холкуоска үлэлии тахсыбыттара. Тахсыбыттара бары сэрии кэмигэр төрөөбүт, аас-туор олоххо үөскээбит улааппыт оҕолор дойдуларын сирдэрин чэлгитэ сайыннараары, дьоннорун олохторун байытаары, коммунизмы тутууну түргэтитээри сүөһү көрөн ынах ыан, трактор, массыына сүүрдэн үлэ үөһүгэр түспүттэрэ. Кинилэр бастакы ыллык суоллара итинник саҕаламмыта. Оччоттон эппиэтинэстээх уолу Васяны трудовой учаастагар ыччат комсомольскай бригадатын биригэдьииринэн анаабыттара. Онтон салгыы үлэҕэ сыһыаннаах салайар дьоҕурдаах уолу Ленин аатынан холкуос комсомольскай тэрилтэтин босхоломмут секретарынан талбыттара. Дьэ, итинтэн ыла Василий Титов кэлин Хатыҥныын кэпсэтии диэн кыра кэпсээнигэр суруйбутун курдук, кини көтөҕөлөөх ыллыга күн утары бардар бара турбута. Ол ыллыгы өрө батан, уһун уонна киэҥ тиргиллэр айан суолугар тахсыбыта. Саҕаламмыта комсомол дирбиэннээх, дарбыаннаах түбүктээх үлэтэ. Холкуоска өр буолбатаҕа, айар, түмэр дьоҕурдаах уолу комсомол Саха уоластааҕы комитета эдэр коммунист хаһыакка отдел сэбиэдиссэйинэн анаабыта. Онтон 1965 сыллаахха комсомол Амма оройуонунааҕы комитетын бастакы секретарынан талыллыбыта. Дьэ, манна ыччаттары кытта үлэ күөстүү оргуйбута. Ордук элбэх үлэ саһыл сыһыыны сөргүтүүгэ ыытыллыбыта. Онно кырдьаҕастар кытта түмүллэн, улахан үөрүүнэн кыттыспыттара. Комсомол 50 сыллаах үбүлүөйүн олус үчүгэйдик тэрийэн, долгутуулаахтык атаарбыттара. Көҥдөй тимир иһигэр комсомол састаабын уган икки бэлиэни туруорбуттара. Ол оччотооҕу кэмнэр тустарынан кэлин партия Саха сиринээҕи обкомун секретарэ, культура министрэ курдук улахан дуоһунастарга ситиһиилээхтик үлэлээбит Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун бочуоттаах гражданина, дьахталлар тэрилтэлэрин республикатааҕы союһун бочуоттаах председателэ Светлана Ефимовна Николаева ахтар. Үчүгэй көрүҥнээх, бас-көс уонна хайдах эрэ бөҕө-таҕа көрүҥнээх киһиэхэ эрэмни эрэллээх баайдык туттар-хаптар киһи эбит этэ. Хаамай уратыта диэн түмэр, киһини түмэр, дьону түмэр, өйгө-санааҕа үөрэтэр, боччум бэйэтэ билиилээх-көрүүлээх, бэйэтэ улахан таһымнаах киһи этэ. Уонна Онно холобур Аммаҕа кини таһаарыылаахтык үлэлээбит. Үрдээх аптарытыаттаах этэ. Республика даҕаны үрдээх улахан хамсааһын бу Аммалар оччолорго Амма комсомола манна күөҥҥэ сылдьыбыта. Ол барыта Василий Николаевич Титов халайыытынан кини тэрийиитинэн этэ. Уонна кырдьаҕастарын ааһа кини түмпүтэ. Урукку гражданскай сэрии ветераннарын, кини геройдарын, Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыт бары кыттыылаахтары, ол ветераннары. Мин аҕам оттон куруутун оччолорго политолог уонна идеолог курдук эбит кинилэргэ. Наар куруутун кэлэн суруйан, сурук-бичик киин кэмитиэккэ тиийэ суруйаллар этэ. Ону барыта дьэ барытыгар онно Василий Николаевич сүрдээх кыттар этэ. Бэйэтэ сүрдээх сүрдээх философскай холобур өйдөөх санаалаах бэйэтэ оннук үчүгэй баай киһи диэн маннык өйбүтүгэр-санаабытыгар хаалбыта. Киһи быһыытынан боростуой, сэмэй буолан баран сытыы, булугас өйдөөх, эппит тылын толорумту уолу бары олус сөбүлээбиттэрин, үлэ Албан аат кулуубун үлэһиттэрин кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээбитин туһунан комсомолга кинини кытта бииргэ үлэлээбит Амма улууһун бочуоттаах гражданина, үлэ ветерана Розалия Михайловна Белолюбская кэпсиир. Кинини кытта үлэлиир чэпчэки этэ. Этэрэ барыта сөп буолара, ол иһин мин кинини салайааччы быһыытынан сөбүлүүрүм, үрдүктүк сыаналыырым. Киһи быһыытынан Василий Николаевич боростуой, сэмэй этэ. Василий Николаевич олоҕун доҕорун Амматтан булбута. Манна музыкальнай оскуолаҕа кэлэн үлэлии сылдьар Мэҥэ кыыһын Ираны кытта 1966 сыллаахха холбоспуттара. Ханна үлэлээтэ да киһи бөҕө киниэхэ тулалыыр. Ханна да үлэлээтэ. Хомсомуолга да үлэлээ сылдьан, аны ити хаһыакка үлэлээ сылдьан, оҕонньор бөҕө сөбүлүүр кинини. Оҕонньоттор бөҕө дьэ кэлэн кэпсэтэн-ипсэтэн, дьахай да үчүгэй киһинэн ааҕаллар. Оҕолор да сөбүлүүллэр да сөбүлүүллэр, баһылай да баһылай диэн. Ол гынан баран дьэ ол Барыларын кытта дьэ кини тыл булан кэпсэтэ охсор. Хайа. Ону оҕонньоттор этэллэр этэ, такалаата үчүгэйин этэн баран кэлээр диэбит киһилэр эти дииллэр этэ. 1967 сыллаахха кыыс оҕоломмуттара. Ол кыыс билигин культура уонна искусство Арктиктааҕы государственнай фортепианнай отделениетын сэбиэдиссэйэ, искусствоведение кафедратын старшай преподавателэ Лира Васильевна Кулаковская аҕата киниэхэ бэйэтин саамай үчүгэй айымньытыгар сыһыаннаһарын курдук сыһыаннаһара, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьар олус кытаанах характердаах киһи этэ диэн кэпсиир. Кыра эрдэхпиттэн папам куруутун салайар үлэҕэ сылдьар. Саамай бу төрүөхпүттэн ылата. Ол иһин да буолуо мин дьиэтигэр олох бу диэн сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы олорбутун олох өйдөөбөппүн. Куруутун кини үлэтигэр, куруутун кини командировкаҕа, куруутун кини соҕуруунан, хотунан, барытынан бу Саха сиригэр сылдьыбатах сирэ диэн суоҕа буолла. Кинини бары убаастыыллар этэ. Потому что кини тыла алдьархай ыйааһыннаах этэ. Дьиэтигэр даҕаны, үлэтигэр даҕаны. Кини тылыттан алдьархай элбэҕи дьоннор кэтэһэллэр этэ. Төһө да улахан түбүктээх, сүүрүүлээх-көтүүлээх үлэҕэ сырыттар Василий Николаевич литератураҕа холонуутун тохтоппотоҕо. Саха дьонугар улаханнык ытыктанар саха народнай суруйааччыта Семен Титович Руфовы кытта биир дойдулаах буолан уруккаттан билсэллэрэ, айымньыларын киниэхэ көрдөрөн сүбэлэтэрэ. Биирдэ тугу көрбүтүм, эдэр хомуньуускай табыгыта тахсыбыта Амматтан киирэн иһэрин ити Бэстээхтэн Дьокуускайга киирэригэр суол сатыы киирбит курдук ааптарыскай ол геройа баҕар бэйэтэ буолуо. Онно Дьокуускай уоттара кыһыҥҥы тымныыга холобура ыраахтан дьиримнэһэн ыҥыра туралларын курдук ону туох да сүрдээх үчүгэй баатык суруйбут этэ. Аан маҥнай мин дьэ кинини сөбүлээбитим бу суруйааччы буолан эрэр эбит буолуох эбит диэн онно санаабытым онно. Ол сыллардааҕы комсомол уобаластааҕы комитетын идеологияҕа секретарэ Василий Васильевич Кириллин Васяны кытта үлэтин эрэ быһыытынан буолбакка, киһи быһыытынан элбэхтик алтыһар этэ. Мин кини үлэлиир кэмигэр командировкаҕа Аммаҕа сылдьан ыччаттар, комсомолецтар Баһылай Тиитэби үрдээҕин сөбүлүүллэрин, ылыналларын бэлиэтии көрбүтүм. Онтон оччотооҕу кэмҥэ үөрэниэххэ наада этэ. Онон Василий Николаевич Хабаровскайдааҕы үрдүкү партийнай оскуола үөрэнэ барар буолбута. Дьэ бу Баһылайбытын атаарабыт диэн онно сэһэргэһэн Амма кытытыгар киирэн олоро сылдьыбыппыт. Үрдээх үчүгэй дик атаарбыттарыттан мин үөрэ санаабытым бу Вася үчүгэй үлэһит буолан кинини маннык истиҥ тылынан өһүнэн атаараллар диэн. Хабаровскайдааҕы партийнай оскуоланы бүтэрэн кэлэн баран, Байаҕа оройуон хаһыатын кылаабынай редакторын солбуйааччытынан икки сыл үлэлээбитэ. Онтон Бороҕоҥҥо оройуон хаһыатын кылаабынай редакторынан ыыппыттара. Манна көрдөрбүтэ кини редактор быһыытынан чахчы кыахтааҕын, кини үлэлиир сылларыгар хаһыат биллэрдик тупсубутун, ааҕааччыга тиийэр сабыдыала үрдээбитин бары бэлиэтээбиттэрэ. Уонна ол сылдьан кини ити бөдөҥ айымньыларын суруйбута чахчы талааннаах, чахчы кыахтаах суруйааччы үөскээбит онно санаабар саха ааҕааччылара бары итэҕэйбиттэрэ. Кини инникитин өссө элбэҕи суруйар былааннаах, үчүгэй кэскиллээх суруйуулары бэлэмниир курдук аны кэпсиир буолара. Сэһэн, сэһэнин уонна ол романын бэлэхтэтэлээбитэ кэлин. Ону көрдөхпүнэ, дьэ улахан суруйааччы тахсан эрэр диэн биһи санаабыт. Ол иһин кинини оттон туохха Союзка ылбыппыт, ити союзтарбыт арахсыбыттарын кэннэ үһүөн биһи союзпутугар киирбиттэрэ. Ол Вася Титов, Айталын. Бу Ленинскэй тирээччи хаһыакка үлэлии сылдьан кини «Сааскы тэлиилэр» диэн бастакы кинигэтин таһаартарбыта. Онтон санаата көтөҕүллэн өссө күүскэ суруйар үлэннэн утумнаахтык дьарыктанан барбыта. Манна олорон биир биллэр илгэни эргитээри этиҥнэр этэллэр диэн сэһэнин суруйбута. Василий Николаевич хаһыаттан урайан куоракка олохсуйа барарыгар бииргэ үлэлиир дьоно олус аһыйан атаарбыттара. Куоракка киирэн маҥнай тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар отдел начальнигынан, культура министерствотыгар старшай инспекторынан, кэлин олоҕун тиһэх күннэригэр диэри ыксаллаах балаһыанньа министерствотыгар пресс-киин начальнигынан үлэлээбитэ. Урут итиннинэ республикаҕа маннык хабааннаах дуоһунас да, үлэ да суох этэ. Пресс-киин хайдах үлэлиэхтээҕин аан маҥнай кини билиһиннэрбитэ. Уруккуттан киэҥ эйгэҕэ сылдьыбыт, элбэх дьону кытта алтыспыт буолан, дьону кытта түргэнник уопсай тылы булан, радионан, телевидениенэн айылҕа алдьаныытын-кээһэниитин, тулалыыр эйгэбит буортуруутун туһунан элбэх биэриилэри бэлэмнээн таһаартарбыта, хаһыаттарга ыстатыйа бөҕө бэчээттэммитэ. Ити уларыта тутуу кэмигэр хайдах эрэ дьон иэрэҥ-саараҥ буолбут кэмнэригэр публицистика сытыы тыл эрэ дьоҥҥо тиийэр диэн онон туохтаабыт эбит. Атаах оччолорго били хоһоону даҕаны, кэпсээни, сэһэни да улаханнык интириэһиргээх буола дьыл кэм баар этэ. Онно ити билигин аны кини курдук курдьар туох оҕо журналист суох итинник сытыы тыллаах. Итинник глобальный итинник туох тыын боппуруостары темалары таарыйар. Шамчоевтың үлэлээбитэ дии. Онон ити холобура публицистика эмиэ туспа кинигэннэн тахсан хаалар буолуо. Биирдэ Өлөөҥҥө илдьэ бара сырыттым. Онно Өлөөннөр юбилейдара этэ. Арай мунньахтыы олоробут. Баһылай Николаевич кыра баҕайы киниискэлээх. Ол онно онон маны хуруйа хуруйбат уонна тугу даҕаны хуруммат. Ону көрөн мин дьиктиргээтим бу хайда баҕаны онтон ким элбэх пакеты ылла этэр гиннир хайыыр. Онтон мунньах бүппүтүм кэннэттим. Баһылай Николаевич онто итиэн Ону маны бэлиэтэниэххэ ити ким хаҥарбытын иҥин туох туһунан иҥин хаҥарбыттарын иҥин диэн. Онтон иһиттэҕим да барытын диэн. Улаханнык дьиктиргээбитим. Онтон кэтээн көрдүм. Да үлэлээн кэллибит. Үлэлээн кэлбиппит кэнниттэн дьэ хас да күн ааста. Биир нэдиэлэ ааста арай биир да ыстатыйа даҕаны туох даҕаны тахсыбат. Онтон иккис нэдиэлэ кэллэ. Арай ыстатыйа таҕыста. Уонна өссө халгыыта бэчээттэниэ диэннээх. Туох даҕаны улахан ыстатыйаны туох баар киһитин аатын уола барыта баар, ханна төрөөбүтэ эрэ уох. Уонна ким диэн дьоннооҕо иҥиннээҕэ барыта баар. Уонна интэриэһинэй диэн ол киһи олоҕун иҥин туһунан, ол өлөөн дьоннорун туһунан барыта сурулла сылдьар. Ону дьиктиргээммин мин ыҥыран ыламмын ыйыттым а. Павел Николаевич, Онтон мин кытта куруук сылдьыбытыҥ диэтэ, хаһан успейдааҥҥын ити кинилэр олохторун-дьаһахтарын ыйыталаһа оҕустуҥ диэтэ. Ону эттим. Оттон мин суруйааччы буоллаҕым да, онон ити үлэм, эн ити үлэлиирин курдук мин эмиэ оннук туспа үлэлээхпин диэн диэтэ. Онно дьэ оҕо санаатым. Уу аар тайҕам, улуу киэҥ далайым, мин быыһанар далаһам, мин ичээн эмчитим, мин ичигэс алаһам, мин эстибэт эрэлим. Бу радиация туһунан ыйыталаспыта космическай ити иккис уступианнар быраҕыыларын туһунан ыйыталаспыта уонна ол химия диэн радиацияттан туох уратылааҕын иҥинэн били исписэлиистэн ыйыталаһар быһыытынан ыйыталаспыта уонна улахан ыстатыйалары уһуруйтаан таһаарбыта. Хастыы даҕаны балаһаҕа киирэр ол салгыта бэчээттэниэ дии таһаарар уонна дьон интэриэһиргээн үрдээҕин хаһыатылар даҕаны ааҕар да эбит этэ. Уонна хаһан өссө тахсарый диэн ыйыталаһаллар. Кини кинигэ суруйаары сылдьыбыта. Бу радиация уонна бу химия киһи доруобуйатыгар хайдах буортуну оҥорорун туһунан уонна бу Саха сирин айылҕата хайдах курдук үс айылҕа кэбилэммитин туһунан. Ону үрдээх үчүгэйдик билэн суруйар эбит этэ. Тоҕо диэтэххэ айылҕа оҕото буолла. Айылҕаны кытта улааппыт киһи айылҕа хайдах уларыйарын көрөн истэн. Сүтүктээх сүүс айылаах. Мин иҥин арааһы бары думайдыыбын, иҥин арааһы бары саныыбын. Итик оннук булуо доо, оннук булуо доо. Оо, дьэ экологияны собус соҕотоон суруйбута да суруйбута. Кур Оо, аатын умна эстиилэр ити Ньурбанан Үөһэ Бүлүүнэн иин эстиилэр буолбуттар эти. Ол олору бүтүннүү суруйбута. Ону дьэ мин наһаа баай көрөр этим. Баҕар онтон да буолуо. Чэ уонна тэрээһинэ кэнники кинигэлэр да арааһынайдар тахсыбыттара баҕар онтон да буолуо. Кууһабын эйигин кутурҕаннаах дьигискэн кутум сүрүм илбиһинэн, сүгүрүйэбин эйиэхэ сүгүннээбэт булаҕалаах сүрэҕим. сүһүөхпэр тэбиитинэн. Бу Баһылай Ньукулаевич айылҕаттан ото ыйаахтаах, айылҕаны кытта бииргэ алтыһан улааппыт киһи буолан бу кини элбэх кинигэни эрэ суруйбут буолбатах уонна бу элбэх улахан ыстатыйалары суруйан уонна Саха сиригэр бу билигин ити ыксаллаах балаһыанньа министерствота диэн ааттанар, МЧС диэн ааттанар. Ити төрүттээһинигэр улахан суолтаны биэрбит киһи уонна олугу уурбут киһи. Онон кини биһиэхэ биэрбит улахан оруола уонна туһата элбэх. Немножко такой сдержанный, суровый, а на самом деле адьаххай анимай дууһалаах Даже бу маннык дачатыгар олорон эрэ ити кумаары диэбиккэ дылы ити машкараны өлөрбөт сатаан таарыйбат да тыыппат да оннук кини ранимай дууһалаах этэ. Айылҕа дьарын наһаа сөбүлүүр этэ. Но мин санаабар бу билигин бириэмэ ааспытын кэннэ санаан көрдөххө айылҕа дьон барытын төбөтүгэр буһаран төбөтүгэр ол саҕана ол бириэмэҕэ дьэ киниэхэ оннук сюжеттара ол литературнай саҥалыы саҥа айымньылара онно киирэллэрэ. Сүтүөн иннигэр Саха сирэ хаһыат хас да нүмэригэр айылҕа харыстабылыгар аналлаах Далаһа уһугар туран санаа диэн ааттаах публицистическай ыстатыйата Салгын кут сайҕанна диэн суоллааҕы бэлиэтээһиннэрэ бэчээттэммиттэрэ. Ити кини саҥа суруллуохтаах сэһэнин дуу, романын дуу наброската буолуохтааҕын туһунан кэпсиирэ. Айылҕа алдьаныытыттан төрөөбүт-үөскээбит бүлүүтүгэр олохтоохтор доруобуйалара айгыраабытын, үйэлэрэ кылгаабытын туһунан саҥарбат буолуохха сатаммат диэн, ону туоратарга, дьон өйүн-санаатын уһугуннарарга туох эрэ улахан айымньыны суруйарга сөптөөх матырыйаалы хомуйан ити кыһын үлэтин саҕалыыр баҕалаах этэ. Эппэтэх ааттал тылларбын эн дириҥ көхсүгэр тимирдэн иэйэн куойан ыллыыбын. Кэпсиибин урут биллибэтэх кэнчээрилээбит ырабын, кистэлэҥмин аһаммын. Манна нуурал, манна холку, манна уоскулаҥ, манна нуһараҥ. Айылҕа харыстабылын боппуруостара үрдээх күүскэ турунан үлэлээбит киһи буолар. Бу үлэлэрэ билигин даҕаны актуальнайдар. Уонна Василий Николаевич Хибилигин баара буоллар саҥаттан саҥа, дьиктиттэн дьикти тыллаах-өстөөх, сонунтан сонун романнары суруйталаан бар дьонугар бэлэхтээх буолуох этэ. Василий Николаевиһы эдэр, кэлэр да көлүөнэ кини айымньытын ааҕыаҕа, сэҥээриэҕэ, өйдүөҕэ уонна бу улахан талаан олорон ааспыт эбит диэн сыаналыаҕа диэн эрэнэбин. Эдэр көлүөнэ ааҕааччылартан билигин Василий Титов айымньыларын интэриэһиргиир дьон элбэхтэрэ билиҥҥи радио, телевидение үйэтигэр кинигэни ааҕыы кэмчи буолбут кэмигэр киһини сөхтөрөр. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания радиотын редактора Майя Власьева Василий Титовы хаһан да харахтаан көрбөтөҕө, сирэй көрсөн кэпсэппэтэҕэ. Ол эрэн кини айымньыларын түбэһэн ааҕан баран, үстээх сылдьан аан бастаан күөх оту, ып-ыраас халлааны көрбүт чаҕылхай өйдөбүлэ өйүгэр көтөн түспүт. Айылҕа көстүүлэрин киһи көрөн турарын курдук, сытын ыларын курдук суруйар диэн олус сөхпүт. Дьэ, онтон сылтаан кини айымньыларыгар артыыстары мунньан, бэйэтэ тэрийэн радиоспектакльлэри оҥорон эфиргэ таһааран, дьон махталын элбэҕи ылар. Ол дьоҕум кинигэ тохтоото. Кини бастакытынан сураҕа суох үтэн хаалбыта. Бу талааннаах баҕайы өссө даҕаны элбэҕи эрэннэрэр киһи. Бу бөдөҥ хуруйааччыларбыт даҕаны кини тылын-өһүн, кини талаанын чахчы билинэр киһилэрэ суох буолан хааллаҕа дии. Ону хатаатар биирдиилээн дьон, биһи курдук боростуой дьон бэйэбит кыахпытынан кини аатын үйэтитэргэ туох эмит суолталаах оҥорбут киһи дуу диэн санааттан бастаан тиһэх дабаан диэн айымньытынан радиоспектакль оҥорбутум. Онтон кэлин уоттаах чыычаахтары бу Чурапчы көһөрүллүүтүгэр түбэспит дьон ыар дьылҕатын, ол гынан баран этэргэ диэри төһө даҕаны олох охсуутугар түбэспит дьон бүтүн оҥоһуулаах буллахтарына чахчы даҕаны бу орто дойду толору дьолун билэллэр эбитэ диэх курдук эмиэ да ис хоһоонно. Онтон Баһылай Тиитэп тылыгар-өһүгэр тохтуур эбит буоллаххына, уопсайынан суруйааччы этэргэ диэри Этэргэ диэри туох буолар? Аһаҕас харахтаах, көрбүөччү курдук, аһаҕас эттээх буолуон наада. Эбэтэр атыннык эттэххинэ кини булчут ыт курдук сытымсах. Айылҕаны ойуулуур дьүһүннүүр буоллаххына, бу күөл сытын, от сытын, тулалыыр эйгэ